Sedo ma delal, waxt onca waxtê meymanî yo, mi nusone ra qarşîyê sima derîme. Ewro ameyme suka Konya derîme, hetê Eregî rê meymanîme. Roza sima xêr bo. Roja şima, demê şima xêr bo nîyadoxê ma yê delal. Rayanê Konya ser, cadanê Konya ser ma ewro, ez û Çîdemê ma pîya tim û tim çerexîme. Hadi. Turan, Turan, no selam to rê ro. Ha, vaje. Turan, bu selam sana. Nüfusa to lê to der a? Lê mi der a. Hala vej, nüfusa xo vej hala. Lew non çimanê sima ra, kendine iyi bakın, Allah yardım etsin oğlum size. Non pozena. Ya, ya. Lew to ra nî, bereketli bo. Soyadı Güler Yüzlü, adı Dursun. Canım benim, ti xêr ama. Yılmaz ma, Aysel me çocukları lew non çimû ra. Kuê, kitleme simeno. Nika kitleme qeyde kotî yo? Doğum yeri Pülümür. Ha. Bira Ethem, yê Varto yo? Ne? Zama xo lew non çimû ra, kendine qaya xo kero, Heq yardım kero. Yolun açık olsun. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixvînim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şinim vay vay, ji kerba te ra lê lê, har û dênim vay vay. Çênê haya uza niştê ro, ala bêrê şêrime lê. Çavê şinim vay vay, ji kerba te ra lê lê, har û dênim vay vay. Wes a, se kena? Sima çi, uza vinde. Uza o het de vinde. O het de vinde, mi qeda. Ben anneciğim. Ha, bijê lê xo. Nê, nê, de, bê, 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 ma to de kî peyco qesey keme. Peyta. Ha, sima çîçega xo kî gurete, çîçega mi çin a? Nê, çîçege, çîçege tu ya, çîçege. Xêr mendîme. Wes a. Tu wes ve, lew nan to dest ra. Ti se kena, ti kî wes a? Zerar nêkena. Zerar nêkena? Eke zerar nêkena, ez kî zerar nêken. Namê tu yo xêr? İsmet a. İsmet? İsmet Akgöl. Nê nika İsmet namê camêrdun o, çira namê to ra? Virende hên, heqa nêkero. Moa to namê to ra, an jî pîyê to? Laz apê pîyê min o. Laz apê pîyê to. Ya. Kuê. Namê tu yo xêr? Fatma. Fatma. Se kerdêne sima îta niştêne ro, çi rind. Tîja, tîja Mihemed kî do ve rîyê ma ra. Ewro germ o, raştî kî germ o. Ma korê tenê verê tîja niştme ro. Ha, çi qesey kerdêne sima? Nîyajnîye çi qesey kerdêne sima rê? Nîyajnîye were. Were, qesey kenê. Sae ke veng, sae ke vengê to amêne, ti nîne rê kilame vatêne. Ya. He? Ya. Ha, kamcî kilame vîye ti vatêne? Xo vîra kerd. Xo, te, xo vîra kerd. Çira xo vîra kerd? Ala jûye vaze, vaze. Bilorne. Nika domanê to siro ke bî, çitur yîne kerdêne hewn? Ma xo rê, o waxt. Se vatêne, ci rê domanî rê se vatêne? Lorî lorî cîgera mi, ala vaze. Vaze ala. Lorî lorî cîgerê mi, omedê mi, lorî lorî. Ez bêrî leyê to, reyna vaze. Lorî lorî cîgerê mi, omedê mi, lorî lorî. Lorî lorî, vaze. Cîgerê mi, omedê mi, lorî lorî. Çi ame ra aqlê to, çi ame ra to vîrî? He? Hêştirî war meke. Mi meşte. He. Serê ma bikin bena teba mi merd. Meste, serê o. Rahmet ya Heqî şêro rê asto. Heq amro xêr to do. Amîn. Heq to verê destû mekero. Amîn, amîn, amîn. Ma merdena. Yîsu yeno dîna, beno pîl. Ora dima zewejîno. Beno wayîrê domanû. Ora dima kî onca sono domanênîya xo. Amir hên beno temam sono. Tamam, ez êndî xatir wazen, ti kî xo ewk meke. Xizmeta sima kî qewul vo, ez vajî mestê sima xêr dane. Ez ti kî tem kaymeke bile destê mi raverde. Ya destê mi raverde tem. Najnî, ti xêr ama. Xêr qebul olsun. Ti xo bide naskerdene sifte? Ez Erzingan ra, Tercan. Tercan ra, çima ser. He. Ondan sonra buraya geldik işte göç. Zonê ma. Zonê ma, ameyme îta işte. Kaç senik burada, 20 serra ki îta me. 20 serra îta ra. Domanê ma nika şî pêro, kes ta çin o. Tever der ê. Jû şîyo Aydın. Layikê min o pîl Aydın der o, layikê min o bîn kî Îskender der o. Îskenderun der o. He, Allah tey yardım. Namê dewa mi kî Îskender o. Valla? He ya. Çêneka mi kî Antalya der a. Antalya der a. He, onun zaf lewnon çimi ra. Vinde, vinde, ha, tamam. Ti qesê xo kerd tamam. Tamam. Namê to bi xêr? Namê mi Esma wa. Esma. Esma Özer. Tamam, Esma Özer. Amoje Esma. Nika êno to vîrî nêzan ama zamanê ver de eke milet ke şîyêne gurbete, şîyêne xerîbîye, dewe de kaset bî, teyp bî. Hînî yo? Tayne bî nezî, bî nezî, bî nezî, he. Tamam, bî. Teyp bî, hînî yo? Kasetî ewk kerdêne, kerdêne pir, hînî yo? Evet. May, pî, birayê, apî, kokimî, vengê xo kerdêne ci. Pêro kerdêne, he, doğru. Ruşnêne ê ke xerîbîye de gurbete de bîyê. Hînî yo? Êno to vîrî? Ya, ya, yeno mi vîr. Se vatêne? Rusnêne mordemanê xo rê işte. Selam, melam. Se kenê, çiturî yê? Herkese selam işte. Ê bînî se kerdêne, ê kî goşdarî kerdêne, berbêne. He, hînî yo? Tabii, yine sêr kenê, berbêne. He, nafa kî reyna îna kerdêne pir, ruşnêne memleket. Hînî yo? Evet, îne kerdêne pir, ruşnêne memleket, îna îne rê. Nika o qeyde darî owe şîyo, çi amo? Nika çi amo? Nika her çi amo, înternet var, televîzyon var, her şey var. Ha, nika her çi esto ha. Bê tayê binezî, ti va ke ez selam ruşnen, îşte ti dîyo ha, verê coy teyp bî, kaset bî, nika kî kamera ama, ê to televîzyon de sêr kenê. Tabii. Nika domananê xo rê jû bi jû selam bik. Turanê xo lewnon çimi ra, Gönüle, Cerene, çok çok lewnon çimi ra. Vinde, vinde, qetî vaje. Turan, Turan, no selam to rê ro. Ha, vaje. Evet, Turan, bu selam sana, Gönül, Zonê ma, zonê ma. No, sizin çok öpüyorum. Ha, vaje. Zerrê xo rehet ke vaje. Lewnon çimanê sima ra, kendine iyi bakın, Allah yardım etsin oğlum size. Birîye kerda birîye? Nasıl? Ti birîya dîna kerda? He? Evet. Ti çi waxt nêzdî amayî şî? Yılbaşı de önce tikay bir şey. Lakin min Îskender o, evet. Ma xêrî ser ti çi waxt şona lê dîna? Ez qe firset nêvînon şêrî. Qey îta xebetîna? Mormekê ma kar der o îşte, orada beyçî yo, ez kî xo rê qay heywanû kon, kes çin o çê de. Ê, çima ser. Ma vajîme bereket bo. Xêr bo, Heq bereket kero, zêde kero. Sağ ol. Ez kî îndî xatirê xo wazen. Ti selamê xo reyna vaje. Yılmaz ma, Aysel me, çocukları lewnon çimi ra zaf zaf selam kon, görümcê mi uza estê, birayê mi estê, herkese çok selam Aydın'a. Pêrune lewnon çimi ra, pîlû lewnon desta, qizûk lewnon çimi ra. Çima ser, tirkî û zazakî kerd têwerte ra şî. Hînî yo? Filiza xo kî lewnon çimi ra, zamaya xo lewnon çimi ra, kendine qaya xo kerê, Heq yardım kero. Yolun açık olsun. Çima ser, ez kî dest to paç kerî. Sağ ol, sağ ol. Bimane weşîye de. Heq şima de star bo. Size, sima de. Ti va ke ez şona naxirê de, hadi to rê oxir bo. Sima kî açık bo. Heq razî bo. Nîyadoxê ma delal, îşte ma vake ke verê coy teyp bî, kaset bî, miletê ma vengê xo ruşnenê nasanê xo, cîrananê xo, mordemanê xo. Na dema kî îndî televîzyon o, înternet o, her roj tim û tim jî min vînenê. Ma kî ma vajîme na xizmetî keme. Îşte şima vînenê. Ma ve xêr dî. Xêr de selamet. Ti kam a? Namê xo vaze. Ez Nursel Duran. Nursel Duran. Evet. Nurselê, îta se kerdêne? Çi qesey kerdêne? Hîn xo de qesey keme. Wertê xo de qesey kerdêne sima. Çinay ser o qesey kerdêne? Ha? Gere kam kerdêne sima? Sima gere kam kerdêne waye? Xo rê qesey kerdêne. Xo rê qesey kerdêne. Ti kam a? Ti kî namê xo vaze. Namê mi Kibar a. Kibar a. Duran. Kibar Duran a. Sima çikê jüvînî? Eltî. Eltî. Hey, sima eltîyê jüvînî yê. Çira? Mavênê eltî tim gegane vanê ke qe rind nîyo, jüvîn ra has nêkenê. Sima jüvîn ra has kenê? Valla ma zaf hes keme, rind o. Rind o mavênê sima. Heq ardo hurê ke rind o. Ti kam a waye? Ez Nazire Yigit. Nazire Yigit. Nazire Yigit. Evet. Ti kî xeyr ama. Ha, sima îta Seva kamî qesey kerdin? Cîranê jüvînî yê sima? Ya, ma cîran. Ti kot nîsena ro? Çê to kot der o? O het der o, nêjdîyê îta. Xeverê da ci, siro ke ama îta. Ya, ya. Ti ci rê va ez yen qewa simen. Cîrana mi rind a. Rind a. Heq tey vo. Heq tey vo. Amîn. Amîn. Wa ti se kena kile? A nêzana. Wey, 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 wey. Sona mektev? Ha? Okula gidiyor musun? Gidiyorum. Gidiyorum. Türkü öğrendin mi okulda bakalım? Ha? Öğrendim. Hangi türküyü öğrendin? Söyle bakayım bana. Atatürk. Atatürk'ü öğrendin de söyle bakalım. Hadi dinleyelim Atatürk'ü senden. Atatürk sarayda gittiğinde askerler, düşmanlar ona saldırmış. Zof rind vî, zof rind vî. De haydi. Bimanê weşîye de. Selam söyle. İstanbul'da kızım. Sare û çimunê mi ser. Sare û çim. Selamlarımı söyle. Fransa'da kayınlarım var. Yine de ki selam rusneme. Fransa rê, Estemol rê. Xatir ve sima wae. Hop, cîran, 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 vinde, cîran, vinde, vinde, vinde. Se bî? Çi se bî? Ti kam a? Dursun Hanım. Nika ti zana ez kam a? Nêzano. He? Nêzano. Kamera de qayt ke, kamera de. Nêzano. Ez Şerîf a. He, Şerîf. Ez îta kimlik kontrolî ken. He. Nüfusa to lê to der a? Lê mi der a. Hala vej, nüfusa xo vej hala. He. No senî nüfusu ya? Şikî o şey. Se şikî ya? He, şikî çirmim ne öyle mi? Ya sun no senî nüfusu ya? Ay şikî o. He. No nîya bî yanî? Çerçeve bî, çerçeve şikîya. He. Çerçeve şikîya nîya mend. Çerçeve şikî nîya mend. He, nîya mend. Ma ti nişkîna şorî nüfus na degîş bikerî? Meşte son çarşî meşte. He. Meşte son çarşî ka kon ne? Hala vinde, ma biwanîme, hala vinde. He. Soyadı Güleryüzlü, adı Dursun, baba adı Musa, ana adı Elif, doğum yeri Pülümür. Ha, Pülümür. He, Pülümür. Kot ro Pülümür, Tunceli nîyo? Tunceli. He. Doğa Kırdımir ama. Hala nüfusê xo bicê. He. Nika mi va ke ez Şerîf a. He. Namê mi Şerîf Zaza. He. Tamam. He. Valî na Konya ez ruşna îta na vazîfe da mi. He. Va ke şo na mintiqa de ti îndî Şerîf a. Ti malumat bijê na taxe de to îndî vazîfe to îta wa. Kam suçlî, dizdî, ma vajîme ê ke nîya çîyo xirab kenê, cayê xo de nêvindenê, rehet nêvindenê, îna ma rê dost ke, namê dîna ma rê bîya, ma îna tutuklamiş keme. Taxa şima de, dewa şima de dizdî estê? Dizd çinê dewa ma de. Çinê? He, çinê. Ma pekî ê ke xirabîye kenê estê? He, hîç çinê. Qe çinê? He, qe çinê. Herkes yaşamış beno, herkes derdê xo de, kar de, îş der ê, gurînê. Cayê xo der ê yanî, nîyo, hurinda xo der ê. He, hurinda xo der ê. Kes qarşî kes nêbeno? Nê, kes qarşî kes nêbeno. Sukutîya yanî, hînî yo? He, sukutîya, rind a, tamam. Tamam. Ez telefonê xo dan to. Tamam. Tamam, tamam. Eke suc, eke çîyê de xirab bî, mi rê telefon bike. Tamam, tamam. Telefon kon ra. Ez yên, tamam, ê suçlîya tepişen ben karakol, oncen karakol. Tamam. Tamam, tamam. Eke bî, telefon kon ra to rê. He, tamam. Telefon kon. De hadi to rê oxirê xêr bo. Hadi. Tamam. Oxir bo. Biman weşîye de, hadi. Taxa xo rê, cîrananê xo rê, genca rê zaf zaf selam vaje. İstanbul'da. Xalê mi estê. Erzingan de teyza mi esta. Dîna pêro selam vano. Qirdim de estê, Tunce. Her ca de estê. Tunce, her ca de. Pêrûne zaf zaf selam ken. Lew nan destanê pîla ra. Pîla. Qija kî çima de lew kena. Onun destê. De hadi to ra oxir bo. Dursun. Hadi, qaytê xo bi, bira. Hadi, xeyrî ser. Nîyadoxê ma delal, şima zî vînenê, ez îndî bîya şerîf, na taxe de, na mahala de, îndî cêrena, kam ke, ma vajîme xirabîye kerda, şon îna tepişeno. Dursunî kî malumat da ma, nika na dem de sukutîya çî çin o. Hadi bêrîme şîme. Buyurunuz, xêr ama, xêr ama. Xêr mendî be, ma rê vake ke ala şêrê uza de jü wae, jü kile non pozena. Ya, ya. Lew to ra nî, bereketlî vo. Canım benim, ti xêr ama. Xêr bivêne. Çimanê mi ser ama. Sare û çimê to wes vo, se kena, wes a, rind a? Weşîya to wes ba, îşte zerar nêko, rind a, to wes be. Îşte, ti se kena? Heq rajî vo, lew nan to dest ra, Heq rajî vo, bereketlî vo nona to. Sağ ol, sağ ol. Çira teyna pozena? Ma veyve esta, lak domano ya. Vindeno xo rê ez teyna. Lazek nêvinet ya? Ya, lak nêvindo, lak û qickek esto. Coka teyna. Nîya teyna pozena. Ya. Tayê kon ra, tayê guler pozon îşte. Tayê guler kena, tayê pozena. Ya, ya. Ha, dem dana. Ha, dem dana, adir erzon bine. Adir erzon bine, te. Pek nêvim, vêsan maneme. Vêsan maneme ya. Ya, ya. Werd ke nêvî, werd ke nêvî, simitene ke nêvî. Ya, ya. Îsu mireno. Sa mireno, geste mireno îşte. Namê to xêr? Namê mi Qedra. Qedriya wa. Qedriya Güler Yüz. Çiqa pota ti non? Hona basle kerdo? He, hona başlamış. Kê? Xora senkek mişte kerd. Înan va hawa germ pojine. Nono mişte pozena ya? Çi wes, çi rind. Ti kot ra wa? Uza ra qesey mekerê, wayne. Ez Erzingan ra. Erzingan ra, kamcî dewe ra? Tuncey ra, Qirdim ra. Qirdim ra şîyê sima. Qirdim ra bî ma amay mîta. Ya, ha, xeylê ser, 30 ser, 35 yanî pîlê ma. 30 ser, 35 ser çin a. 30 ser, 35 ser. Ya, aman ez 40 sene der. 40 serrî yo ke ti ama îta. Ya, yanî nê, ez helbî yanî, van 43 serrî der a. 43 serrî der a. Ya. Zof genc a hona. Daha rew amê. Rew ra amê îta. Bo. Ti îta ama dîna? Nê, nê, Qirdim de ama dîna. Qirdim de ama dîna. Non kam ra musa? Non potene, akerdene kam ra musa? Ez bi xo îşte musane, nay wa mi bî, wa mi musnenê mi, ma mi musnenê mi. Ti zof meraq kerdêne, vatêne çitur pojîno, çitur beno ya. Çitur poj, reyke amane ke daren mişte kero şane, mal mal amane kes çîne, mî şîye çayir. Ma mî şîye çayir, nişta ro verê say, tayê vêsna, tayê se kerd, tayê pot, tayê mî. Ti meraq kena, ti eve xo bijlîya. Nê, nişta ro eve xo nino xo, tayê vêsna, tayê kî ma wer, tayê da malî. Da malî. Rind kerde. Ma to to ra nêherîdîya? Ma mi ra miradîye vake, yok da vake, mecbur menda ma. Ta to rê nêda, vake çênê, çênê, ti se kerd çênê. Ta to rê nêva, qesî to rê nêva. Wa mi bîya, ame miradîye mi de vake, to çira nun poto, ma ame nun potêne vake, to ça nun kero xirab. Ya. Ez malî amane ke nun darên ser de amo. Dest pojine. Mi ve xo pot ya. Ti rind kerd. Memleket daha rind bi, memleket daha. Ya. Çîyê xo, ya. Sayîrê xo. Însan qayîl bi ke xo. Sayîr çimanê xo, gul sosinê xo. He, usar ke bîyêne, her çî bîyêne, însan qayîl bi ke nîya xo rê buro bifetêl. Axuzarê uza yena, axuzarê. Kuno ra to vîrî ya. Ey sona ma rê pîya, ez bê to de bîrê arebe to. Mi de yena? Ya. Arebe mi de yena. Ez eve teyare son. Hew. Mi de yena? Yena? Yok, yok. Hurendîya to sare û çimunê mi ser der a. Nona to to rê bereketlî vo. Eke Erzingan de kesê to ke esto, ci rê selam vaze, ez êndî şêrî. Erzingan de waa mi esta, mordemê ma estê, ondan sonra Aydin de birayê mi estê, waa mi esta, lazê mi, mêrikê mi ra ewk der, Iraq der ê. Iraq der ê? Ya. Her hata Iraq selamê ma şî. Wes be, war be, meymanê Qosan, Hewse Dewrê Sileman, her zaman can weşîye ci. Can weşîye sima do kî. Sima do, sima kî nîya program bikerê, xo rê ma kî nîya sima şêr kê. Heq şerefê sima var kero. Selam konane ya. Sare û çimunê mi ser. Ma bi xêr dî. Demê şima xêr bo. Xêr mîyan de be. Ronş, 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 rahatsız mebe, rahatsız mebe. Ronşê, şima ronşê. Ha, ez nîya wertê şima de ronşê. Tay bêrê nêzî, bê nêzî. Xalo tek bê nêzî. Weşîya şima, Heq razî bo. Zonê ma vaje, zonê ma. Tirkî nê? Ez anî şapka xo vejî, sî keno, hînî yo. Ano foterê xo vejêrî ya. Fotoğraf xo rone. No valî do mi, valî. No valî da. He, valî da mi. Ez îndî bîya şerîf. Rîsbîya? Bîya şerîf, şerîf. Şerîf. He. Şerîf. Yanî polîs ha. He, he. O da iyi olmuş. He. Xalo delal. Tay anîya şapkê xo anîya pey de bere. Ha. Ha, rûyê to bas o. Hînî yo? Hala xo bide naskerdene, ti kam a? Evet. He. Ti, ti. Ez anî însan kam a. Çima ser, ma zame ti însan ê, namê xo vaje, kamîya xo vaje. Namê mi Muzaffer o, Muzaffer Hançer. Muzaffer Hançer. Yengen. Çi kes o, kot ra wo? Ben Erzincan'dan buraya gelmişim. Zonê ma vaje, Xal Muzaffer. Ma Erzingan ra ameyî. Şawqe mekina wa. 66'da biz buraya geldik. Ha, 66 de ti ama îta. Ha. Ha. Se kerd, îta se kerd? Hiçbir şey almam. Bir ev aldım. Başka bir şey yok. Xal Muzaffer. Ha, efendim. Şima nîya tey kaleke de nişte ro. Hînî yo? Çi qesî kerdêne şima înî? Ma xo rê çi qesey bikeme? Xo rê nîya cîranê jûnme, yenîme jûn de qesey kenîme, muhabet keme, suhabet kenîme, ne bileyim. Demê şima weş o? Canê ma weş o, sikir bo. E, şikir ke rind o. Zamanê şima rind derbaz beno îta? Ma biraz zamanê ma derbaz bo ki, derbaz nêbo ki, mecbur burada kalırsın. Ge rind ge xirab derbaz beno, hînî yo? Ha, ya. Heq can weşî bido, ez wazen. Sağ ol, Heq. Tamam. Can weşî bido. Ez kî îndî hete ra sivik sivik raye bicêrî. Ha. Şarê ma raa ma pîneno, ma gerek şorme. Tamam? Tamam, tamam. De hadi xatir be şima. Hadi, şima weşîye de. Hadi. Heq razî bo. Güle güle, çok güle güle gidin. Heq razî bo. Çok sağ ol. Foterê xo kî bijêrî. Ha. Ma rê hediye ver. He? Bir şey unutmayın. No emanetê dewlet o, ta no hediye nêbeno coka. De hadi. Ha, da, xatir be şima. De hadi. Çiğdem. Vaze. Ma Zengên de ninga xo kerde seqet. Dîyo. Heq şife bidero, raştî kî hên. Dewa Zengên nîyamerê. Nê, nê, hên mavaze îşte. Domanênîya to ame ra to vîr, tike tike tope kay nêkerdêne, nêbîyêne, sonere ma raştî kî vijêr linga xo dêm dîye ra ser tope kay kerd. Sol ma berdîme. Nê, vizêr nê, ewro, ewro. Bey, sate ra. Pa, pa, ma, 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 se kerd. Aqil şî, aqil şî. Aqilê mi hurendê nîyo ke, reksiz û reksiz, tu nêzonena çond rojî yo. Heq şîfa û xêr bidero. Heq rajî bo. Ma nika ameyme ya. Zengên de ma linge kerde seqet. Linge kerde seqet, uza ra vejîyayme, ameyme Orhanî. Orhanî. De hadi bê ma şîm. Ax lê nurê, lê nurê, zenuran gula Munzurî. Ax lê nurê, lê nurê, çiçega verê Munzurî. Ax lê nurê, lê nurê, zenuran gula Munzurî. Ax lê nurê, lê nurê, çiçega verê Munzurî. Ax lê nurê, lê nurê, zenuran gula Munzurî. Ax lê nurê. Ma bi xêr dî. Merhaba, selamet. Qewete bo. Sağ olasın, teşekkür ken. Xêr ama. Xêr mîyan de me. To kî xêr ama, Heq razî bo. Bê hala bê ma anîya, anîya berîme, kamera ma rind bonco. Ha, kamera ma rind bonco. Şimdi a şorîme, ayta. Ayta. Nê, nê, roniştene çin a, anîya pa ser. Vinde, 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 bê, bê. Tamam, tamam. Bê, ha. Ma vajîme ti xêr ama. Bernameyê ma, programê ma. Şima xêr amê. Xêr mîyan de me. Sar çimê to weş bê. Programê şima ma izlemiş keme, zaf mutlu beyme. Gerçek şima yenetî, gerçekten zaf mutlu beyme. Heq şerefê şima var ke, Heq razî bo. Hem ma cenê kamera, hem televîzyon. Hem şima yenê ma jûmîne, memleketli jûmîne. Îndî qeydin yanino ma, îndî zonê ma de qesî keme. Şima kî çê xo de ebe zonê xo ma sêr kenê. Hînî yo? Evet. A kamera ra dinya de, ha, rûyê ma anya rind baso. Siftê ma to nas bikerîme, xo bide naskerdene. Ez Avni. Gomizli ra. Gomizli. Muş Varto. Varto ra wa. Ne bağlı? Koçata köyü yani. Çima ser. Varto Koçata köyünü mü? Tamam. Çima ser. Namê xo bi xêr vajî. Namê mi Evni. Avni yani. Avni. Yani Zazaca Evni var. Evni, tamam. Soyadê to? Akalın. Akalın. Peki ma vajîme Avni Akalın. Çand serr o îta Orhanîye der o? Valla 30 serr ameyme ma îta. Hîrê serrî? 30 serr. 30 serr. Ê, emir îta derbaz bîyo şîyo. Emir îta derbaz bî. Peki memnun a îta ra ma vajîme yanî? Valla memnun, herkes memleketê xo ra hes keno. Yanî ma ameyme ma îta, ma alışmış îta nêbîme bir türlü. Yani ekonomik olarak ameyme ma îta, xebetîme ama. Seba geçim ra ama îta. Tabii seba geçim ameyme ma îta ama memleket însan bambaşka yani gerçekten. İnsan memleketê xo özlemiş beno, uca rehet keno. Peki. Ya çevresel olarak uca yani bazı şeyler, faaliyetleri uca başarılı beno. Ne ya? Ayta memleketê ma nîyo, çevrê ma çin o ama. Ama ayta şarê ma zaf o. Ya şarê ma zaf o, ayta memleket başka, ayta başka. Gerçekten. Halê memleket tabii ki başka. Halê memleket başka. Peki geçimê şima îta senên o yanî? Ya geçim ma serbest xebetîme işte. Şoyme tevereyme. Mesela şoyme dışarı, şoyme Libya, şoyme Rusya. Ême ayta, ayta xebetîme, inşaatçıyım. Şonê teverê Türkiye yanî, nîyo? Teverê Türkiye, teverê Türkiye. İşte şoyme uca xebetîme. Uca reyme ayta xebetîme, îş ayta cême. Yanî müteahhitten îş cême, îş virazême. Peki şuya tever ke eke xebetîya ê caya de zonê ê şarî kî musa? Vallahi tabii Arapça iyi kötü zaf şenik muso. Şenik muso. Şenik muso yanî zonê uca honde yok nîbeno. Zaten sadece Tirk têmê de xebetîyenê. Ama bir türlü alışmış nîbîyo ya. Canê şima weş bo. Çimkî ma vajîme yanî, vanê jü lisan, jü însan o. Hînî yo? Aynen öyle, aynen. Peki domanî estê? Doman di hêv estê. Di tenê estê. Zaten Direnç herhalde nas kena. Nas kena ya. Ayrı ayrı to gurtî televîzyon. Ya. Direnç ka zerre de müsait nîyo. Heq keder ci medero ma vajîme. Jü şono ortaokul. Jü şono ortaokul. Heq keder ci medero, Heq to rê verdo. Vatena to, mesajê to esto îta ra şarê ma rê, nîyadoxanê ma rê, ê ke ma sêr kenê? Ê ke ma sêr kenê kulîne rê, kam dî kulîne rê selamê mi esto. Ma kulî kewtê ma vîrî. Ma gurbetçî me tabî. Ma jûyîn anca televîzyon de dî zaf sevinmiş bême. Xêrî ser ti kî îna vînena televîzyon de, nîyo? Xêrî ser ez kî îna vînen. Şima xêr amê, çimo ser amê. Sar çimê to weş bê. Ez kî xatirê xo wazen. Hayırlı olsun, sağ olasın. Heq razî bo. Teşekkür ederim. Bimanê weşîye de. Sağ olasın. Heq şima de bo, Xizir şima de sitar bo. Çok sağ olun. Heq razî bo. Ax lê nûrê, lê nûrê, zelûram gula Munzurê. Ad lê nûrê, lê nûrê, çîçega verê Munzurê. Ax lê nûrê, lê nûrê, zelûram gula Munzurê. Ad lê nûrê, lê nûrê. Ma be xêr dî. Xêr bî selamet. To rê jî merhaba. Merhaba. Bira. Ala qeza to ra no tayê qesey bikerîme. Ti zere jû sandalye ho rê bijêrî. Misade dana mi? Tabii, tabii, misade. Jû sandalye ho rê bijêrî. Yerî lê to de ronişîne. Aha. Ti çayê wastê? Ya. Ma jû kî mi rê biwaze bao. Jû bîn bîya bao, jû bîn bîya. Ma be xêr bira. Xêr, tu bişme mi rê ême. To rê kî ma be xêr. Qewacî ez vajî. Jû çay daha geç. Jû çay kî mi rê bîya. Zametino xo ra. Ha. Qeza ta ma wedarîme. Ti wendêne, kamcî xevere wendêne ti? Valla spor wendêne. Spor wendêne? Ya. Kamcî taxim ra has kena? Galatasaray. Rind kerdo. Namê to yo xêr? Ethem. Ethem. He. Kotî ra bira? Varto ra. Maşallah. Çima ser. Çima ser. Nika kî ama Orhanîye de ra ya? Ya. Se kenê Orhanîye de, çi kar kenê, çi gure kenê sima? Orhanîye de înşaatçî me. Fayans virazeme. Bibo wese. Fayans çi ya ya? Ya. Ewro kar çin o? Ewro çin o. Çaye? Sima qedena, xelesna? Ne ona ne Abla, çay şima. Ti ney da mi? Heq var kero. Ez seker nêcen bira. Ana seker hor bije. Ha. Seker rind nîye. Seker rind nîye. Hesav ra waro de. Tamam, hesav ra ware de. Mi seker nêwerde. Hên bo ya. Ha. To ra razî bo. Bira, ti kî namê xo vaze ma rê? Namê mi Binalî. Binalî yo? He. Binalî. Se kena îta? Ha, qewacî sima o? Ya. Qewacî sima o. Qewa to esta ya? Çond serrî yo qewa to esta? Ewro hona ses asmî yo. Ses asmî yo? Ses asmî ra raver ti gurete ya? Ti ve xo viraste an jî kîra wa? Kîra nêkerde. Kîra nîyo? Heq ve xêr kero. Sağ ol. Rind o karê to, wes o? Wes o. Îdar keno? Razî bo. Rind. Heq to ra kî razî bo. Ma çayê xo bisimîme, bira Ethem de tayê qesey bikerîme. Heq razî bo. Heq razî bo. Bira Ethem, bisime, bisime, seker ci erze. Ma seker ci merze jî. Kuê, kitleme simeno. Nika kitleme qeyde kotî yo? Bira Ethem? Yê Varto yo? Nê. Ha? Hên raştî yo vaze. Kitleme qeyde Erzurumî yo. Uza ra vejîyo, jêde yê ewk simenê. Kitleme simenê. Seker zerê çay nêkenê. Yê kî, jû kî nîya kenê. Ha. Nîya kenê. Miletê Erzurum a nîya kenê serdin. A nîya kenê, reyna nîya kenê. Ez kî serdin simen. A nîya simenê. Xevera to esta na qeydî ra? Ya, ya. Ha, bira Ethem. Cênî zaf hên kenê. Cênî zaf hên kenê. Çira? Fek xo meveso ya. Meveso fek dîne. De Heq razî bo, bira Ethem. Ma çayê xo bisimîme. Afiyet olsun. Heq razî bo. To rê kî rindîye wazen, weşîye wazen. De haydi, kerem ke ma çayê xo bisimîme. Pîrkê, dîk haw qereno, veng dano. Se vano? Se vacî? Nê, nê, dîk, dîk, dîk. Peroca ka, dîk vana peroca. Peroco ya jî şodiro? Ta peroci. Verê peroco ma vajîme. Hînî yo? Verê peroco. He? Şo. Peki, dew de dîk se veng denê? Çi waxt veng denê? Şodir veng dana, perocî veng dana. He, şodirîk veng dano, perocîk veng dano. He. Danê şandî kî veng dano. Hînî yo? He. Ama şew veng nêdano. Nê, nê. O kî şono, xo rê kuno ra. Şewe de veng dano. Şewe dîk veng dano? He, he. O zaman o dîko bewaxt o. Bewaxt o? He, vatêne çi, dîko ke bewaxt bo, yanî ebe waxtê xo veng medo, sarê de se kenê? Birnenê, hînî yo? He, he. Hîn vanê? Pîrkê, ti xêr ama. He, ti xêr do. Çitor a, rind a? Rind a, Heq razî bo. Xo bide naskerdene hala, ti kam a, ma to nas bikerîme. Ez bê, bê, tabii. Erzurum der a. Ti Erzurum ra wa? Erzurum Xinis. Xinis ra wa? He. Namê dewa to? Kanisbî Akgöz. Kanisbî, Kanisbî ma ra nêzdî ya. He, he. Ez kî hetê Keralix ra wa. Zana hînî yo? He. Dewa Îskenderî, Gola Xamurpetî. He, he. Ta şîya Gola Xamurpetî? Nê, nê. Nêşîya. Canê to weş bo. Peki namê to pîrkî? Namê mi Fîroz Helvacî. Fîroz Helvacî. Evet. Pîrkî, ez wazen pers bikerî, çî vajî, çi êno to vîrî? Nonê barana. Êno to vîrî? He? Nêzanam. Waxtê barana nêno to vîrî? Barana ez nêzanam. Barana. Qey tu dew de nêmenda? Menda, ama barana çik o nêzanam. Waxtê barana ke amêne se kerdêne, nono ronin potêne. Nîyo, eştêne qoçanê barana ser. Nîno to vîrî? Wey, pîrkî, pîrkî, ez qijkek a, êno mi vîrî, nêno to vîrî. No senî qeydo ya? Ma 40, 50 senedir biz buraya geldik. Ma wa bo, ez hona na 15, 20 serr ez vejîya dew ra, êno mi vîrî. 25. Wa 50 senedir biz erê geldik. Ha, 50 serr o tu ama îta. He. Peki, îta se kerd, emrê xo se derbaz kerd? Anya xo tay biçarne. Ha, hani. Se derbaz. Nêvinde, ca de vinde. A, şî, a, şî, a, şî. Şî, a, şî, ha. Peki, can tu weş ba, to rê oxir bo. Nika ma mîkrofon jêde jêde dergê kokimûnê ho keme, ma wazeme ke, zerrê ho pakîye ra wazeme ke, gencê ma, xortê ma, ciwanê ma, ma de tayê kî qesey bikerê, ala fikirê yîne ra çi yeno sono, siftê xo nas kerdene de, ora dima ma rê tayê qesey bike. Ez kenime. Ha, bije, mîkrofon ke mi dest ra gurete. Jime xêr amê. Xêr mendîme, xêr bivêne. Namê mi Özer o. Sare û çimanê ma ser. Pî mi Varto ro. Ez muhasebecî yo, mi tal tal cêrem, esker de amo. Eskerîye ra ama. Şeş aşma tal tal cêrem xo rê. Ti xêr ama, xêr ama. Eskerîya ho kot kerde? Ağrı de. Özer. Ağrı kerde. Ağrı de kerde. O kam o, ala nas bikerîme, mîkrofon dergê dey ke. Merhaba. Xêr ama. Xêr ama. Selçuk Üniversitesi İnşaat Bölümünde okuyorum. Namê to xêr? Adım Abidin. Abidin. Evet. Abidin kî xêr amo ya. Ça yakışıklı yo, ça semt o ya. Ti kî hênî ya. Ha, o tene na qiskek o ya. Bölümü bitirdikten sonra ilk öncelikle tabii vatanımıza hayırlı bir vatandaş olmayı, ondan sonra da ailemize. Öyle de işte kendi işlerimizde çalışmayı düşünüyoruz. Înşallah, înşallah. Heq murodê to bidero. Allah Allah, Allah Allah. Sağ olun, teşekkürler. Ça zonê ma nêzonena, Abidin? Ya Zazacayı pek anlamıyorum da. Qe nêşî weşê to? Ti qe meraq nêkerd, nêvake ke na mo pîyê mi qesey keno, yê ke dormê mi der ê qesey kenê. Tayê di çekû ke ez bimusî. Tabii ya, annemgil konuşuyor da Aydın'da da evlerimiz var. Gökhan Aydın'da bir ya. Oradan da Zazaca kullanılmıyor. İşte daha çok Türkçe. Zazaca uza de Zazakî werte ra dardo we. Hên nîyo, hên nîyo. Ya, ya. Uza de Özer, uza de Zazakî werte ra dardo we, Tirkî qesey kena. Zanê to wes bo, onca kî ti mi fam kena. Abidin, ez êndî sima ra xatir biwajî. Vatena to ke esta bike, vatena peyêne bike. Bir son olarak ne söylüyorsun? Mesajını alalım. Son olarak tanıdık tanımadık herkese selamlarımı iletiyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. Sare û çiman ser. Sağ olun. Bu kadar. Ha, Özer de, mîkrofon Özer de mi? De Özer. Ha. Çiğdem'e sona, se vana? Şima xêr amê reyna. Înşallah reyna amê şima. Înşallah, jû bimîne. Selamê xo Varto ro esto, Xinis ro esto, nêlem destanê xalê xo, nêzan amkanê xo, apanê xo. Kulîne rind bî. Şima xêr amê rê. Xêr mendî be. De haydi bimane. Ez bişim. Pîrkê, kam rê selam vana? Îra. He. Selam aleyk. Aha, tamam, la, engur wenê, a, wenê, çiçî. Kam Galatasaraylı yo? Oo. Mi dima menda ke, kes aye nêvîno, ha, qesey bike, ti qesey. Nê, nê, wala mi xo nênimito. Rind a. Rind a. Rind a. Ha, haydi. Soner. He. Tezeno? Zaf tezeno. Qe nêvinetê? Oğlu nê. Ti ke nêkerdin ya kî nêvîyêne. Sonerê ma ewro se kerdin ya da homa delale, ameyme peynîya bernamî. Sonerê ma ewro domanênîya xo amo ra vîr, şîyo domanû de topi kay kerdo. Linga xo kî dezno, nika ke dezo ver nêvindeno, bese nêkeno vindero. Ma mi dî doman kay kenê, weşê mi şî. He. Eşqê topê mi guret, mi va ez zî kay bikerî, tabî xaftla mi fasalê nîyar derece. Dem dîyare ser. Rind bî, rind, baqil. Ha, ti ke hurendîya xo de bivinetêne, hên nêbîyêne. Neyse. De haydi, haydi, xatir biwajîme. Nîyadoxê ma rê ewk mebo, eyb mebo. Ma ewro kî xatirê xo biwazîme, nîyadoxê ma qusurê mi de nîyamederê. Ez ewro seqet bîya. Xatir bi sima. Ha. Bîyo seqet. Bimanê weşîye de, xatir bi sima.